Sadurungé bisa membawa nasi sampai 250, kalau sekarang ini paling banyak 100 bungkus ini. Berarti untuk pembeli sepi niki, Pak? Nggih, untuk pembeli sepi. Nggih, nunas sareng aparat pemerintah mangda cepat kan menangani niki masalah niki, mangda ya pendapatan masyarakat kembali normal. Nggih, Pak. Semua, Pak. Nggih. Tiang madolan nasi puniki ngawit saking bulan Oktober nika. Dadosnyané sasampun pandemi niki nggih. Nggih. Niki indik pendapatan utawi pikolih ring madolan puniki sampun napi? Sasampun Covid-19 niki pendapatan tiang kadang akéh polih, kadang kidik polih nika, nah, kanggiang nika. Dadosnyané pendapatané ten keni antuk nénten nggih, berarti tidak menentu. Nah, punapi harapan utawi pangapti Gék niki untuk mungkin pemerintah utawi pihak yang berwenang niki untuk menangani Covid seperti napi, majeng ring para jana makasami mangda sida mawali niki jagat Bali sejati mula niki. Nggih, dumugi Covid-19 puniki gelis mamargi tur perekonomian masyarakat Bali nika mawali malih nika, punika nika. Di pohon, di pohon. Oh, angin.